Salut d'ar tout. Haie on baraon ha disket vo gant Patricia penaos fardañ livioù de gas ganem. Prest de enrollañ, Tanguy? Renta Patricia? Mat an traoù? Extra. Preparet teus demp un dolat dibar. Para vo fardet gant tout se? Kalz a dra a zo war an daol, n'eus peogwir ur bento a vo graet, met ret eo fardañ ar maki sushi. Preparomp peadra de lakaat barzh ar westik. Setu ur riz rede gwalc'hin al riz a-raok, ha poac'han anezhi. Hag lakaat eus ouzhpenn. Ya, mes lakaet dija gwinegr riz evit fardañ ar maki sushi. Ok. Ha fardet eo bet der da noz. Ya, der da noz. Evit ma vije pegus. Ya. Pegus a-walc'h. Ya. Berdeiñ un ostilh a-bouez. Ya. Un aezhenn. Nezennoù a zo ganeomp evit fardañ ar sushi. Ba, follenn. Beijing, quoi. Follenn. Beijing. Beijing, setu ar Beijing-mañ a zo anvet nori. Ret eo lakaat ar follenn. Ya. Ok. Hag ledan. Ar riz. Ok. Ret eo ledanat war ar follenn a-bezh? Ya, mar plij. Ha kinnig a ran dit, ba lakaet un tammoù tammoù keuz. Ok. Skoant. Hag bon, skoant ya, pevar lodenn evit lakaat. Tomatezennig e piderlodenn. Ok, ret eo ruilhañ. Donc, se zo. Goustadik. Ha pegan. Ah, pegan. Ah, ok, gant ar riz a zo pegus. Ya. Donc, ret eo tapout an ezel. Ah, ya, digarez. Ya. Hag stardan kreñv. Ok. Setu. Ok, mais c'est... Enfin, ça va. Kreñv, kreñv, kreñv. Ah ouais? Ya, ya. Ok, mais c'est. Ya. Ok, ok. Fiañs 'm eus ennout. Setu. Achu. Echu. Pas achu tout à fait. Ah ouais, mais puis war riz o... Gallout a ran sikour dit? Ah ya, ho peus ya, c'hoant? gant ar riz sikour. Ok. Ya. Tu N'eus ket stardet a-walc'h? Pas, pas kalz. Tu. Ne gredan ket. Ma te 'm eus lakaet re a riz un tamm. Allez. Ok. Bok, mat eo. Donc, ret eo lakaat anezho. A-gostez, marteze yenerez, e bihan un tammig gleb. Ok, glebiañ ar follenn. Ar follennoù Bezhin. Ok. Hag goude-se, mont a vont da droc'han. Evit Tu vo aesatoc'h de didroc'hañ ur wech glebiet. Ya, ya. Hag Komprenet mat eo. Na c'hwio bar yenerez, ha bremañ e poent sewel ar pezh zo bar bento, bar voest. Ya, Mat. Ya, setu. Mais un arz eo da vat, ar bento. Bezañ zo reolennoù? N'eus ket kalz a reolennoù, met ret eo kaout livioù disheñvel hag petra eo la texture Danvez, ya, disheñvel ivez hag Ha tresadennoù ya, kaze, quoi. Tresadennoù, setu, setu. Emaon o vont da lakaat un tammig ba saladenn, un dousig, m'ho peus c'hoant. Karotez. Karotez rasklet. Partout? Pas. Ah, barzh ur kornig. Ur c'horn, ya. Qu'est-ce que ivez donc Pato douce. Pato douce. Winez du. Un tammig ba, keuz. Ok. Troc'het. Ha pep hini. Ya. Pep hini keuz. Ya. Irvin dru. Possible da troc'han an... Bravo. Ya, ha lakaet e-barzh dour skorn net pe yen-tre evit dont da bezañ ur bleunioù. Ya. Ya. Physalis. Ya, evit kinklañ hag tomatez marteze. Vioù kalet. Ah, ivez. Troc'het. Just. Oh là là! Tada! Wow! Dreist. Allez. En tu-se, so mat. Mais bon. Marteze un tammig cucumber. Ah, sushi! Christine. Setu. Brav eo. Brav war. Ne tammo bras? Ba... Ah, bien a war. Ya. Après, ya. Ok. Hag ar physalis, on peut se rendre. Hag ba grenade. E pep lec'h. Ah ya. On peut se rendre. Ya. Ya. Ha ret eo fardan ar saoz. Ah ya. Oh ya. Donc soja. Soja. Sal. Ya. Kalz penaos. Ya. Neuze, ya. Ya. Orañjez. Orañjez. Un hanter zo trawalc'h pe... Ya. Ya. Hag meskañ. Eoul. Eoul bijin. Ba, eoul gorn bijin barzh. Ya. Mat eo hag evit echuiñ ar pal a vo gwelout bep produ. Produ, ah, produ a zo barzh. Ya. Echu. Achu? Echu, ya. Ah bah... Eh bah, kalon vat de... Na ya, setu, setu. Eh bah, merci bras dit, Patricia. Bah, m'en eo bet. Keno wechall. Na ya, d'ar keno wechall. Keno didou, keno Tanguy.